Сіздің киімдеріңіз арасында сүйікті затыңыз бар ма? Иә, бұл худи. Ол жылы, жайлы және кез келген ауа райына жарайды. Ол бүлінсе қамығасыз ба? Әрине ғой. Мұндайдың екіншісін енді таба алмайтыным анық. Тырысып көргенмін. Сіз сүйікті киіміңізді қалай күтесіз? Мен дұрыс ұнтақты таңдауға тырысамын. Кондиционерді қолданамын. Шын айтсам, қай режимде жуу және шаю керектігін қашанда түсінбеймін. Бұл үнемі лотерея. Идея бар. Кір жууды Samsung-қа сеніп тапсырыңыз. Eco Bubble матаның күтімін 45,5%-ға дейін жақсартады. Киімнің түсі мен құрылымын сақтайды және ластануларды 24%-ға тиімдірек кетіреді. Қызық екен. Маған сүйікті киімімді ұқыпты жуып, мүмкіндігінше ұзақ уақыт кию идеясы ұнайды. Рахмет. Сүйікті заттарды ұзақ жарату бұл оңай. AI Eco Bubble.